Meraba, qıymetli dostlar! Can yürekten epiñizni selâmlayım. ATR telekanalınıñ efirinde Yırla, sazım programması ve bugün bizim yayınımıznıñ mevzusı türk ve qırımtatar muzıkalarına bağlı olacaq ve bu munasebet ile Bugün mına bu studiyada böyle çoq insan, meraqlı musafirler ve tanış etmege isteyim. Rustem ağa Memetov, Qırımda nam qazanğan artist, Afize hanum Kasara bugün bizle, Riana Kadırova, Cemil Karikov daim olğanı kibi ve Maqam ansamblniñ böyle cıyma taqımı, e, Cemil ağa? E, doğru. Aqiqaten de bugün yahşı bir programmanı azırladıq ve sizge, teleseyircilerge teklif etmek pek ister edik. Demek, Rustem ağa, Türk ve qırımtatar muzıkası, olarnıñ aralarında nasıl munasebet, nasıl ferq, nasıl, işte, evel-ezelden tarihqa baqqanda? Tarihke nazar taşlağanda, evel-ezelden bizim Qırımnen Türkiyeniñ arasında pek güzel bağ bar edi. Bu siyasiy taraftan olsun, sotsial taraftan olsun, bu din taraftan olsun, er bir taraftan bizim Türkiyenen bağımız pek mükemmel edi ve bizim er şeyimiz oşay bir-birine, dinimiz, adetlerimiz, aytqanım kibi, er şeyimiz, mezhebimiz bile bir mezheptenmiz. Onıñ içün yalı boyu tatarlarnıñ nesi, lafı, yani şivesi türklernen aynı, bir. Onıñ içün Qırımnen er bir şeyimiz pek yaqın edi. Yırlarımız, mına o yaqta yırlanğan yırlar Qırımda da yırlana edi. Çaqıcı dağdan iniyor, Elif dedim, be dedim, Meni ğamdan azat eyle. Çünki bu Meni ğamdan azat eyle Aşıq Ümerniñ sözleri. Aşıq Ümer Türkiyede de bulunğan, bütün musulman aleminde yürgen, elyazmaları bar Türkiyede onıñ. Cevheriniñ sözleri, bizim Qırım şairleri, olar anda da qaldırğan özleriniñ eserlerini ve şimdi de onda arhivlerde bar. Onıñ içün er şeyimiz bir, bizim qarışqan. Yalnız sovet devrinde bizim aramızda öyle bir qora çekken ediler, Türkiyeniñ adını da ayttırmay ediler. Türk yırı deseñ, yırlatmay ediler. Mına Haytarmada men bizim tarafnı, o türk yırı edi, onı eski Qırım bizim yır dep yırlay edik. Türk yırı deseñ, yırlatmay ediler. O qadar demek aramızda qora, ebet, ebet. Ondan da ğayrı, Rustem ağa, bir ilâve mende bar. Ve pek çoq aynı türküler, aynı şarkılar bar Türkiye ve Qırımda. Misal içün, Rustem ağa şimdi bir qaç tane adlarını ayttı, türkülerniñ adlarını. Lâkin ondan da ğayrı, men mahsus bir cedvel kibi bir şey azırladım. Evleri bar suv başında. Misal içün, Türkiyede de bar, bizde de bar. Saban sar vaqtında biz aytamız. Bugün, qısmet olsa, programmamızda bar bu türkü, yañğıracaq. Debrili Asan, çoq populâr, Qırımda da populâr türkü. Türkiyede, Çaqıcını şimdi Rustem ağa ayttı. Lâkin Türkiyede İzmirniñ kavakları öyle aytalar o türküge. Bizde Çaqıcı kibi. Ondan da ğayrı, ebet, muzıkanı alsaq, Ebet, çalğı aletler aqqında kerek aytma. Evel-ezelden Qırımda asırlar boyunca bu çalğı aletler bar edi. Soñki zamanlarda işte biz fırsattan faydalanıp, onı da aytmaq isteyim, işte tırışamız yañı bir hayat canlandırma bu çalğı aletlerini. Ebet, ebet. Aslında türk muzıkası pek parlaq, pek zengin. Olar aytalar, yöresel muzıkası. Alayıq Qaradenizniñ bölügini, Türkiyeni. Ayrı bir medeniyet, ayrı bir kultura, Batı muzıkası, yani zapadnaya çast Turtsiya, ayrı bir rumeli türküler, bugün de programmamızda, qısmet olsa, olacaq. Doğu tarafından, doğu, Türkiyeniñ doğu tarafından ayrette qaldıra, öyle bir nümüneler bar, öyle bir türküler bar. İç Anadolu. Tamam, pek güzel. Soñ. Biz, bizde de bar edi o türküler, amma ya bizni sürgün etken soñ çoq şey ğayıp oldı. Ebet, ondan da ğayrı ilâhiler, Rustem ağa şimdi başladı aytmağa, ilâhiler. Aynı biz bir qaç kere bardıq Konyağa, festivallerde iştirak ettik ve aynı ilâhilerni oqudıq. Türkiyede bu ilâhiler çoq meşur, çoq populâr ve Qırımda populâr. Demek, pek çoq ve pek. Öyle qaviy, qaviy bağımız bar Türkiye ve Qırım arasında. Cemil ağa, baqıñız, mına tek Türkiyeniñ bir bölüginen böyle yaqın bizim muzıkamız, ya da siz ayttıñız şimdi bir qaç Qara deñiz bölügi, başqa, başqa, ya da er bir Türkiyeniñ er bir bölüginden böyle oqşağan yırlar bar. Ridvan bey, nasıl cevap şimdi sizge qaytarayım? Baqıñ şimdi, Qırımnı alayıq, çöl tarafı bar. Aysa, sualni başqaca bereyim. Mına çöl. Çöl tarafı yırları, olarnı alsaq, Türkiyede olarğa oşağan yırlar barmı? Şimdi Türkiyede, men öyle bilem, beş million qadar qırımtatarlar yaşaylar, yani Çoq, çoq, çoq. Ondan, ondan da çoqtır. Belki ondan da çoq. Ebet, biz tek andan, Türkiyeden almadıq. Biz anda da alıp kettik ve anda Biz berdik. Biz berdik, ebet, qırımtatarlar da yaşaylar ve pek çoq türk arqadaşlarımız qırımtatar yırlarını da bileler ve efirde sıq-sıq yañğıra. Demek, çöl tarafından Türkiyege köçken bizim vatandaşlarımız, olar bizim yırlarımıznı türk sanatına kirgizdiler, öyle aytmağa Öyle de, öyle de mümkün aytmağa. Ondan da ğayrı, Rustem ağa da onı ayttı, Yalıboy, mında Yalıboyda yaşağan tatarlar ve Türkiye arasında tilni alayıq. Til aynı ve demek de yırlar da, türküler de aynı. Pek çoq. Soñ yırlarımızda Türkiyeniñ ayrı-ayrı köşeleri añıla türkülerde. Misal içün, Men Samsuma gidalmayırım, param olmasa degen beyit bar Yosmamda. Soñ Üsküdar'ın yırı, Üsküdar o yaqta da yırlana, mında da Üsküdar'ı yırlaylar. Ve Türkiyeniñ çeşit köşeleri. Ondan, ondan da ğayrı aksine bar. Misal içün, türk yırları, Qırımdan gelirim, adım Sinandır. Misal içün, bugün Rianoçka icra etecek, bugün misal içün, Ey, oğlan, tatarmısıñ? Soñ pek meşur Sevastopol aqqında yır bar. Onı Mehter orkestr, Mehter çalğı taqımlar bir qaç kere mında da, Qırımda da icra ettiler. Ve işte keliñiz, biz endi birinci yırımızğa keçeyik. Bu Rumile türkülerden. Bu Rumeli türkülerden. Türkülerden. Bülbülüm altın qafeste. Altın qafeste. Ne aqqında bu yır? Bülbül aqqında. Sevgi aqqında. Sevgi aqqında. Sevgi aqqında. Bülbülüm sevgim qafeste. Demek o, özü sevgilisine qoşulıp olamay, qafeste saya özüni. Mesele onda. Demek Riana Kadırova bizde icra etecek. Buyurıñız. Buyur, Riana. ol, sağ ol, Riana, büyükten büyük teşekkürler. İşte meraqlı bir yır, kerçek dülber yır, kerçekten aytqanda. Amma em biraz qıyın yır, e? Ebet, ebet, tırıştıq, işte, Riananen çalıştıq. İşte, bir qaç dane program evel Riana icra etti lehçe, poloniyalı tilde. Şimdi, işte, tırışamız türk tilinde de yırlama. Cemil ağa, mına, işte, bizim tarihımızda hanlar muzıkası var edi. Evet. Han, işte, asıl da medeniyet var edi, öyle medeniyet mümkün aytmağa. Türkiyede bu, bu taraftan E, bu devam ete. medeniyet nasıl inkişaf etti? E, bu devam ete. Onı da, belki şimdi aytmaq kerek, Türkiyede bir bar, bir taraftan halq muzıkası, ekinci taraftan sanat muzıkası, yani müelliflerniñ muzıkası. Misal içün, Gazi Giray hannı alayıq ve onıñ muzıka icadını, icadını. Ebet, o bir qaç tane eser yazdı, yetmişke yaqın eser, muzıka eseri. Ondan da ğayrı şiir, ondan ğayrı şiir yaza edi. Ne aytmaq ister edim, o çalıştı öyle bir janrda, öyle bir türlerde, saz semayısı, misal içün. Şimdi çoq yazıq ki, ekseriy alda çalğıcılarımız bilmey Ne olğanı. Ne olğanı. Bir qaç tane peşreflerini yazdı. Şimdi, misal içün, bizim qırımtatar çalğıcılar toyğa keleler ve çalalar, icra eteler peşrafnı, peşrefni ve Öyle belliler, o qırımtatar halq muzıkası. Yoq, o qırımtatar sanat muzıkası. Taqsim olsun, peşref olsun, saz semayisi olsun. Bu eserlerniñ, bu janrlarnıñ, ebet, keçeler konservatoriyalarda Türkiyede ayrı bir bölüm, mahsus bölümler bar. Bir bölüm, misal içün, halq muzıkanen bağlı ve daa bir bölüm sanat muzıkanen bağlı. Ve bizim ekinci bugün icra etecek yırımız, o tamam sanat muzıkasından bir nümüne, evet, ve bu şarkını müellifi bar, Teoman Alpay, ve pek çoq populâr, Rustem ağa şimdi aytacaq onı, Saman yolu degen bir şarkı. Bu yırnı biz asıl da birinci kere Türkiyege barğanda, Ansambl Qırımnen, 92 senesi, epimiz ögrendik ve icra ettik. Onı bütün Türkiye yırlay, o böyle bir vals, vals tarzında, pek maqamı adamğa yaqın, pek ne tatlı maqamı yani. Öyle yırlar bar, Türkiye, zaten Türkiyede em sanatçılarğa pek büyük ürmet bar, em millet yırlay, til bileler. Sanatçı sanada yırlasa, zalda Er kes beraber yırlay. Bizde de öyle edi. Bizde de mına 25-30 yıl evelsi biz sanağa çıqıp yırlağanda biznen beraber zalda yırlay ediler. Yazıq ki, şimdi. Sürgünlikte, Rustem ağa. Ebet. Amma o vaqıt daa esli-başlı adamlarımız Qırımdan büyügen, Qırımnıñ bütün güzelligini özüne taşığan adam çoq edi. Şimdi biz ondan mahrum qalayatırmız. Tilsiz qalayatır millet, onıñ içün şimdi çaynap-çaynap bermek kerek, onı bile yutalmaylar bizim yaşlar. E, Rustem ağa, şimdi Qırımda büyügen yaşlar da çoq ola, yavaş-yavaş, endi Amma 20 yıl. endi mına yaşlar sarılıp başladı tilge, inşallah, endi yavaş-yavaş uyanmaq kerekmiz ya. Tilimizge, adetimizge, yırlarımıznı temelinen yırlağanlar da yahşı bilmek kerek temelini ve icra diñlegenler de. Onıñ içün men mına bir türkü aqqında daa isteyim aytmağa. Yazıq ki, men bu programmağa tesevvüş, teseddüf qoşuldım. Azır degil edim, başqa programmağa keldim. Siz er Cemil dedi, vaqıt azırsıñız. E, men er vaqıt azırım. Keliñiz bu programmağa qoşulıñız dedi. Menim yırım yoq bugün, lâkin men böyle bilgimnen bu, demek, yırlar aqqında suallerge cevap bermege azır edim. Bir dane pek meraqlı yır bar, Eski dostlar, Türkiyede. Onı er kes yırlay. Yazıq ki, azır, azır degil, amma biz onı inşallah, yırlağan yerlerimiz oldı, bir kün çıqarırmız o yırnı da. Pek meraqlı, bütün Türkiye yırlay o yırlarnı. Bizde de bar edi öyle, bütün qırımtatarları yırlağan yırlar, amma şimdi yavaş-yavaş olar tarihte qalayatır, yazıq. Keleyik Saman yoluna, yırlasınlar. Saman yolu. Daa bir ilâve, mende bir ilâve bar, onı da, o da sır degil, onı da aytmaq isteyim. Rustem ağa evni Allağa şükür, endi bitirecek, yavaş-yavaş bitire endi. O, o söz berdi. Studiya yapacamız anda. Studiya degil, bir salon kibi. Lâkin biz aytamız, ruslar aytalar, domaşnıy muzıtsirovaniye. İnşallah. Evel ezelden ebet, İnşallah. 30-40 yıl evel, ebet, yañğıray edi halq muzıkası. Ebet, toplanıp, Ailede. şu muzıka sevdaları, muzıka aşıqları toplanıp, qave içip, başqa şey degil, qave içip, subet etip, er bir sözçügine qıymet kesip, sazlar çaldırıp, yahşı, yımşaq muzıka aletlerini çaldırıp, bizim eski aletlerimizni. Men işanam, Cemil, öyle bir tatlı bir, ana o kvartet Salhat kibi, ondan da daa tekaran kenişçe yapıp, amma yırlağanda şu nazik zil tutıp, adamğa, yırcığa yardım etip. Çünki şimdiki anavı dambır-dumbır toylarda ne yırlağanını eşitesiñ, ne sözüni añlaysıñ. Bereler ritm gruppanı, öldüre taşlay muzıkanı. O muzıka degil, o zevq degil, o çekişme. Onıñ içün mına Cemilniñ Amma aytqanı, insanlar seveler öyle, çekişmege öyle istemeli. muzıka aqşamları yapmaq kerek, şu muzıka sevdaları balalarnı da alıp kelip diñlesinler. Tiriltmek kerekmiz bu güzel muzıkamıznı. Doğru, Cemil. Demek, bu Saman yolu, bu. Saman yolu, Onıñ Afize müellifi hanım bar. Qırımda Müellifi nam bar. qazandı. Müellifi bar. E, Qırımda nam qazanğan artist cesürlendi, icra etecek, çünki Türkiyede biñlerce variantlar bu şarkını bar. Biz de cesürlendik, işte. E, keliñiz, diñleyik. Demek, bu yır endi Türkiyede halq yırı oldı, öyle aytmağa mümkün, Er kes yırlay onı, Er ebet. kes yırlay. Er aqşam da yırlaylar. Demek, Saman yolu. E, qoşulamız yavaş-yavaş biz de. Sen qalbimin mehtabisiñ, küneşisiñ. Sen ruhumıñ vazgeçilmez bir eşisiñ. Bir şarqısıñ sen, ömür boyu sürecek, Dudaqlarımdan yıllarca tüşmeycek. Ruhum seniñ, qalbim seniñ, ömrüm seniñ. Yıllar keçse, ölmeycek bende sevgi. Bir şarqısıñ sen, ömür boyu sürecek, Dudaqlarımdan yıllarca tüşmeycek. Uzaqlara qaçıversek seninle biz, Bir kün elbet köze kelir bu sevgimiz. Bir şarqısıñ sen, ömür boyu sürecek, Dudaqlarımdan yıllarca tüşmeycek. Bir şarqısıñ sen. Sağ oluñız, Afize hanum. Maşalla, Teomen Alpay, kerçekten de dülber yır, kerçekten de. Ne qadar manalı. Bir şarqısıñ sen, ömür boyu sürecek, dudaqlarımdan ömür boyu tüşmeyecek. Yıllarca. Yıllarca. E, kerçekten de büyük mana, e. Bu, bu şarq, şarq felsefesi. Bir türkümsiñ dey, şarqı degen, ebet. E. Cemil ağa, işte mına Teomen Alpay aqqında biz ayttıq. Diger böyle belli bestekârlar ya da, nasıl aytayım, müellifler barmı Türkiyede? Ebet, pek çoq Türkiyede. Klassik tarzında yazğan bestekârlarnı alsaq, ebet, eñ birinciden, eñ evelâ kerek aytmağa, o, ebet, Arel aqqında ve Saygun aqqında. Pek büyük ve meşur bestekârlar. Şimdi sanatkârlar aqqında, yırcılar aqqında aytsaq, e, o, ebet, eñ birinciden kim aqılğa kele, o, Zeki Müren. Ebet, Rustem ağa daa güzel bile, çünki. Zeki Müren sağ vaqtında biz Türkiyelerde oldıq, pek çoq onıñ programmalarını televizorda kördik. Onı eyecansız diñlemek, diñlememek mümkün degil edi, çünki öyle bir yırcı, onı añlatmaq zor. Adamnı titrete edi. Böyle mıqlap özüne, mıqladesnen çekip ala edi. Soñ bizim vatandaşlardan da, yani Qırım tamırı olğan, Qırım kökemi olğan yırcılar bar. Sipahi, Nezrin Sipahi kitabı bar. Soñ. Ses yahşı oldı edi. Foto suretler da bar. Ebet, ebet. Soñ, misal içün, mına Orhan Gencebay, pek belli yırcı Türkiyede, o da Qırım nesinden, neslinden. Yaqında bir programmada qalpaq da kiyip çıqıştı, yaptı, demek, Qırım qalpağı. Ve bir sıra kino aktörları bar. Şimdi episiniñ adlarını aytam da, bugün men azırlıqsız bu programmağa qoşuldım, amma bu programma aqqında pek çoq aytmaq mümkün ve Qırımnen, Qırımnen Türkiye arasında olğan Bağlar, kültür olsun, er bir şey, pek çoq aytmaq mümkün. Cemil ağa, siz pek çoq kitap ketirdiñiz. İşte bu kitaplar halq, episi halq muzıkasınen bağlı. Halq ve türk sanat muzıkasınıñ. Avtorları da bar, yani müellifleri de bar. Kösterseñiz yahşı olur edi. Evet. Bu sanat muzıkası Sanat muzıkası, bilgiler sanat muzıkası, yani maqamlar aqqında, usuller aqqında ve ilâhre. Şimdi biz qaytsaq bunı. Bestekârlar azırladı, belli bestekârlar. Ebet, ebet, ebet. Oquv yurtları içün. Türkiyede pek çoq konservatoriya bar. Ebet. Sayısını bilmeyim, belki sen bilesiñ. Er bir büyük şeerlerde konservatoriyalar bar ve oquv yurtları. Şimdi Rustem ağa añdı Nesrin Sibahi aqqında. Men tap bala çağımında, öyle bir mende şimdi teessuratlar qaldı, altmışıncı senelerde bu Nesrin hanım Suhumğa keldi ve Suhumda yaşağan tatarlar pek sıcaq qarşıladılar, çünki bir qaç tane qırımtatar halq yırlarını da icra etti. Pek çoq meşur, pek çoq meşur yır sanatçı edi Türkiyede. O özü qırımtatarı. Qırımtatarı, em onı inkâr etmey edik. Taşkentke de keldi, sekseninci senelerde Nezrin Sipahiniñ kontsertine bardıq ve Nezrin Sipahiniñ kontsertinde Oturmağa degil, turmağa da yer yoq edi. Ve öyle bir vaqia oldı, kontsertniñ içinde Ali Küçük degen adam vefat etti. Kontsertinde. Mına böyle vaqia oldı. Eyecanından. Türkiyeden kelip yırlağan, bayağı yaşlı adam edi Ali ağa, Ali Küçük familiyası. Ana, o, mına Kambur, Enver Kambur Turbacınıñ, onıñ ögey babası edi o. Bilemiz. Öyle vaqia oldı. O qadar tesirli, çünki Türkiye degende bizim baba-dedelerniñ közünden yaş aqa edi bu sovet devrinde. Ve Rustem ağa, mına men baqam, bu balalar içün kitap, e? Ebet, balalar içün. Men mahsus ketirdim bu kitaplarnı köstermek içün. İşte bu bir ders, derslik, türk muzıkası dersleri. Çoq şeylerni añlata. İşte bu biz yayın-yayından aytamız, bir mektep kerek. Ebet, ebet, ebet. Muzıkamıznı ögrenecek bir mektep. Mına bu kitaplar o mektepte kerek olacaq kitaplar, doğrumı? Bizde universitette kafedra bar, ebet, olarğa da, olar da alsa ediler bu kitaplarnı, yahşı olurdı, menimce. Çünki çoq, pek çoq bilgiler bar nazariy tarafından. Cemil ağa, ya mına böyle, nasıl aytayım, umumen alsaq, mına türk kitaplar, kitaplarından bizim qırımtatar halq muzıkasını mümkünmi ögrenmeye? Bizde biraz, Şimdi biz, biz çoq yazıq ki, maqamlarnı bilmeyik. Çünki men, misal içün, konservatoriyada oqudım Taşkentte. Tap anda bir kimse meni... Sovet devirinde. Sovet devirinde bir kimse ögretmedi meni qırımtatar maqamlarını, qırımtatar usullerin. Ale daa çoq yazıq ki, ne muzıka oquv yurtunda o ders ber bu taraftan, ne bizim universitette, çoq yazıq ki. Ebet, mütehassıs kerek, mütehassıs. Cemil yaşlığından bu şeyge aşıq, sevda. Kelip, Qaytarmada mına bir qaç vaqıtlar muzıka rehberi de olğan edi. Yazıp, er bir yırnı oturıp temizge çekip, men bilmeyim, yüzlernen türküler yırlap yaza edik. Qarıştırıp, tapıp. Ana öyle bir şeyge aves olmasañ, bir şeyge sevgiñ olmasa, merağıñ olmasa, o şeyni yapmaysıñ. İnsannı meraq yürgüze ve maqsat yürgüze. Maqsadımız, bu şeylerni ğayıp etmemek. Vot bu maqsadqa irişmek kerek er bir çalğıcı. Biz ayttıq, mına bizim işte vatandaşlarımız aqqında, tamırları qırımtatar insanları Türkiyege barıp, anda meşur insanlar oldılar. Lâkin aynı zamanda şimdi bir çoq bizim türk arqadaşlarımız Qırımğa keleler, mında çalışalarmı ya da icat eterler. Ve olardan birisi mına Cemil ağa işte yazıq rametli oldı. Yener bey Atay edi, o da muzıkağa pek sevda olğan insan, halqımıznen beraber çoq yıllar yaşadı, bizge de, epimizge yaqın insan edi. Ve bu insan da, işte, nasıl aytayım, bir köpür edi, em Bizim aramızğa pek sıcaq kirdi o insan, pek, o qadar epimiz onı sevdik, begendik, o da bizge aslı bir çetten kelgen adam körünmey edi, pek çoq kontsertlerimizge qoşula edi. O iş adamı edi, vaqtını da ayamay edi. Kerek olsa maddiy taraftan da yardım ete edi. Öyle bir Qırımğa yüregini bergen bir insan edi. Yatqan yerçigi cennet olsun, rametli. Onı kösterecemiz ğaliba bugün, ya biz? E, biz mahsus azırladıq, işte, Cemil ağa, Yener beynen çoq kereler keldiler mında ve, işte, yetiştirdiler bir qaç nağme yazmağa ve bugün biz mıtlaqa kösterecekmiz, yazılğan, işte, Yener beyniñ icrasında. Cemil ağa, mına Yener beynen beraber olğanda neni ögrendiñiz siz ya da neni aldıñız siz bu insandan? No, eñ birinciden, ebet, ne aytayım, pek yahşı adam edi. Yahşı insan edi, ebet. Pek yahşı insan edi. O, onıñ meslegi bam-başqa edi, o, muasebeci, yani buhgalter edi. Lâkin muzıkanı pek çoq seve edi ve tatar muzıkanı sevdi. Ve sen doğru ayttıñ, Ridvan bey, qaç kere biz kontsertlerde iştirak ettik, studiyada bile qaç kere yazıldıq. İşte. İşte men teklif etem, keliñiz şimdi hatırlayıq ve Yener beyniñ icrasında maqam ansamblinen beraber icrasında yazılğan bir nağmeni diñlemege teklif etem. Buyurıñız. Doldurdum martinimi, dağlara çıkacağım. Doldurdum martinimi, dağlara çıkacağım. Kız senin sebebine türküler yakacağım. Kız senin sebebine türküler yakacağım. Olacak olacak kız seni alacağım. Sevdalık kitabını yeniden yazacağım. Olacak olacak kız seni alacağım. Sevdalık kitabını yeniden yazacağım. İsteyirim babandan vermeyi seni bana İsteyirim babandan vermeyi seni bana Ölmedi kurtulalım Andere kalsın gaybana Ölmedi kurtulalım Andere kalsın gaybana E, olacak olacak kız seni alacağım Sevdalık kitabını yeniden yazacağım E, olacak olacak kız seni alacağım Sevdalık kitabını yeniden yazacağım Akşam karanlığında gel kestane dibine Akşam karanlığında. Gel kestane dibine, dinlersin yüreğimi, İnanmazsan sözüme, dinlersin yüreğimi, İnanmazsan sözüme. E, olacaq, olacaq, qız seni alacağım, Sevdalık kitabımı yeniden yazacağım. E, olacaq, olacaq, qız seni alacağım, Sevdalık kitabımı yeniden yazacağım. Ey Allahım, Allahım, bilmem ne olacağım, Ey Allahım, Allahım, bilmem ne olacağım, Dengine çalsa davul, ben bekar qalacağım, Dengine çalsa davul, ben bekar qalacağım. Ve olacaq, olacaq, qız seni alacağım, Sevdalık kitabımı yeniden yazacağım. Ve olacaq, olacaq, qız seni alacağım, Sevdalık kitabını yeniden yazacağım. Ve olacaq, olacaq, qız seni alacağım, Sevdalık kitabını yeniden yazacağım. İşte, qıymetli dostlar, Yener Ataynıñ icrasında diñledik biz bu acayip yırnı. Afize hanım, siz de çoq beraber çalıştıñız Yener beynen, ne, ne aytar ediñiz bu insan aqqında? Aslı Yener bey, rahmet olsun canına, çoq güzel insan edi. Bizim maqam toplulığına çoq böyle yardımlar etti, muzıka taraftan da, em de başqa maddiy taraftan da. İşte, çoq yaqın böyle çalışadıq. Bir, işte, kelecek yır sabahnıñ seherinde o aytqan, Afize hanım, bu türküy sen söyleseñ güzel olurdı, onçün bu türküyü bugün programa, programaya qoydıq da, inşallah bu türkü bugün yañraycaq. İşte, naytayım, çoq güzel insan edi. Allanıñ rahmetinde olsun. Allanıñ rahmetinde olsun. Daa Cemil bey qoşsın. E, böyle insanlar elbette çoqça olsun ve böyle insanlarnıñ yardımı ile nasıl olar ziyadece olsa, o qadar belki de bizge qolayca olur öz medeniyetimizni mında Qırımda tiklemege ve inkişaf etmege. Biz, e. Daa bir ilâve daa mende bar. Yener bey bir de bir restoran yapmaq istedi ve çoq bara edik kafege, restoranlarğa, işte o mahsus bara edik. Çünki quracaq edi bir binanı. Soñ maña bir sual berdi, soradı menden, Cemil, ya ne içün sizde qırımtatar restoranlarınıñ saipleri qırımtatarlar pek çoq, lâkin er yerde aynı muzıka yañğıray, yani kompyuter, bilgisayar yañğıray, ne içün canlı yoq? Pek çoq öyle restoranlar ve öyle bir zengin muzıkañız bar. Ve O vaqıt niyetlendi, restoran yapsa, anda biz maqam çalğı topluğı canlı çalacaq edi ve qadimiy çalğı aletler yañğıracaq edi. Çoq yazıq ki, qısmet olmadı. Belki şimdi bizlerni eşitip, bizim restoranlarnıñ saipleri, iş adamları düşünürler, vatandaşlarımız biraz düşünürler. E, kerçekten de, biz devam eterik. Bugün bizde türk ve qırımtatar muzıkası arasında munasebetler aqqında mevzu. Biz devam eterik bir qaç daqqadan. Şimdi ise, qıymetli dostlar, daim olğanı kibi, bizde kiçkene reklam teneffüsi. Qıymetli dostlar, plastinkamız aylana, demek yayınımız devam ete. ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve bugün biz türk ve qırımtatar muzıkası aqqında söz yürsetemiz. Ve Cemil ağa, mına siz ketirdiñiz daa bir kiçkene böyle, nasıl aytam, kitapçıq mümkün aytmağa, bu mehter muzıkası aqqında, e? Ve aqiqaten de bu mehter muzıkası, qırımtatarca Arbiy muzıkası, yani muzıka voyennıh pohodov. Ve küzde mahsus Türkiyeden keldi bir çalğı taqımı ve Sevastopolde ve Yaltada büyük tantanalı kontsertler oldı. Ve fırsattan faydalanıp men de bardım ve canlı eşittim bu muzıkanı. Pek meraqlı bir şey. Askeriy muzıka. Askeriy, asker muzıkası. Bizde elbette bardır bir zamanları. Ebet bar edi. Ebet, Hansarayda bar edi. Ondan da ğayrı nasıl çalğı aletler qullanalar? Bu müzisyenler, bu çalğıcılar. Ebet, eñ evelâ, eñ birinci bu zurnalar. Aslında üç türlü zurna bar. Eñ ufağı, işte, cura, orta ve büyük zurna. Qırımda çoq populâr edi borazan ve zurna. Şimdi çoq yazıq ki, rastrub, tatar tilinde bilmeyim, bu çalğı aletiniñ rastrubı daa keniş, qırımtatar, o farqı bar. Türkiye ve. Pek sesli edi o borazan, pek borazan çaldıra ediler. Bir bayramğa bir şeyge toplaycaq olsalar, bir küreşlerge, soñ borazan çaldıra ediler. Şimdi maqam çalğı taqımı tırışa, toylarda, dügünlerde tırışamız, işte eki zurna alıp ve bir davulnen, işte, yaraştırma tırışamız. Ve aslında, Kelmeycek adam da kelecek. Aslında, Ridvan bey, bu ananeni kendi qaytarmaq kerek. Çünki asırlar boyunca yañğıradı zurna sesi Qırımda ve, misal içün, şimdi fırsattan faydalanıp, onı aytmaq isteyim, mart 10 künü bizde Ukraina muzıkalı teatrniñ binasında olacaq Qatıra aqşamı, bizde çoq meşur, çoq istidatlı çalğıcımız bar edi, rametli Enver ağa Şerfedinov, oña bağışlanğan bir kontsert olacaq. Ve tap Özbekistanda Enver ağa çala edi, zurnada da çala edi. Çala edi. Enver ağa er, er muzıka aletinde çala edi, men Çala edi. Çoqusı muzıka aletinde. Men bilem, pek yahşı darede çala edi. Aslında şimdi çoq yazıq ki, bizim çalğıcılarımız pek mot oldı, populâr oldı nağara. Ya bizde dare bar, davul bar. Onıñ sesi, onıñ renkini. O bizim milliy çalğı aletimiz degil, nagara. O bizge kelip qoşulğan. Bu soñki, mına bu soñki Qırımğa qaytqan soñ, Özbekistanda yoq edi o, dare, davul dare edi. Zaten bizim bu milliy aletlerimiz yigirminci asır başlarında sovet rejimi kelgen soñ, olar yavaş-yavaş bu akkordeonlar, trubalar kelip kirdi bizim nelerge. İ milliy aletlerimiz çette Rustem ağa, qaldı. truba on doquzıncı asırda kirdi, çünki İşte, askerlikke ala edi asker, qırımtatarlarnı, ebet, andan edi keldi. Lâkin öyle de mümkün aytma, truba ve klarnet endi aqiqaten de milliy çalğı aletlerimiz oldı. Ve bu mehter muzıkası, işte, arbiy muzıka aytmağa mümkün. Bizde nasıl tiklene bile, bizde arbiyler olğan soñ, e, askerler. Bizge asker. O zaman kerek olur. Bizge asker, bizge asker. Ruh kötermek içün. Ruh kötermek. Ruh kötermek içün, ebet. E, o, mına bu çeşit türlü aktsiyalar ötkere bizim. Siz ruslarnıñ alıñ. Ne içündir Qırımda peyda oldılar kazaklar? Olar kim aslında? Yoq ediler. Nu, bu büyük siyaset, evet. Büyük siyaset. Biz çünki arbiy işnen oğraşmağa bizim sayımız da kelişmey ve biz sanatnen ve diplomatiyanen tilimizni tiklep, sayımıznı arttırıp öyle yenecekmiz. Başqa türlü yeñip olamaycaqmız. Lâkin o, arbiy muzıkası. Arbiy muzıkası, lâkin o ayrı bir medeniyet, arbiy muzıkasını alsaq, din muzıkasını, cami muzıkası, misal içün, misal içün, o zenginlik, er milletniñ zenginligi o. Biz ayttıq şimdi türkler aqqında, türk sanat muzıkası, türk halq muzıkası. Ondan da ğayrı, işte, bar, bar ediler ve pek yahşı icra ettiler aşıqlar. Sazcı aşıqlar. Yani sazcı em yırlay edi, em saz çala edi. Yırcılar, sazcı aşıqlar. Mına Aşıq Ümer, Cevheri. Türkiyede Aşıq Veysel, Aşıq Daimi ve ilâhre. Bizim Qırımda. O da ayrı bir. Ayrı medeniyet. Aşıq Kerem. Sazcılar bar edi. Belli, olarnıñ eserleri, olar halq yırları olıp ketti episi. Amma olar, demek, besteledi, sözlerini, muzıkasını olar, mına Aşıq Ümerniñ bir sıra yırları halq yırları olıp qaldı. Men de bilmem, sebep kimdir. Meni ğamdan azat eyle, soñ, çıqıp da yükseklerden baqma, bu episi Aşıq Ümerniñ nesinden keldi, icadından. Ondan da ğayrı, zemaneviy, öyle de mümkün aytmağa, bestekârlar tırıştılar yazmaq. Küsme dülber barışalım, İlyas ağa yazdı. Pek güzel, pek nasıl güzel yır oldı. Ve biz yayınımıznıñ başında aytqan edik, işte, Türkiyede de bar qırımtatarlar aqqında yırlar. Ebet. Ve nevbetteki yırımız Ay oğlan tatarmısın adlı yır. O. Şaqa yırlarından. Şaqa yırı, Türkiyede darqatılğan yır, e? Evet, evet. Qana baqayıq, tatar ekenmi o oğlan? Riana Kadırova şimdi bizge isbatlaycaq bunı. Ay oğlan tatarmısın, Şeftali satarmısın? Şeftali şöyle dursun, Ay oğlan, benimle qaçarmısın? Şeftali şöyle dursun, Ay oğlan, benimle qaçarmısın? Haydi yarem qaya başına, qaya başına, Al meni yanına, yanı başına. Haydi yarem qaya başına, qaya başına, Al meni yanına, yanı başına. Ay oğlan limana gel, Dalaş da pınara gel. Hiç bahanen yoq olsa, ay oğlan, Elini yumağa gel. Hiç bahanen yoq olsa, ay oğlan, Elini yumağa gel. Haydi yarem qaya başına, qaya başına, Al meni yanına, yanı başına. Haydi yarem qaya başına, qaya başına, Al meni yanına, yanı başına. Haydi yarem qaya başına, qaya başına, Al meni yanına, yanı başına. Haydi yarem qaya başına, qaya başına, Al meni yanına, yanı başına. Haydi yarem qaya başına, qaya başına, Al meni yanına, yanı başına. Haydi yarem qaya başına, qaya başına, Al meni yanına, yanı başına. Sağ ol, Riana, büyükten büyük teşekkürler. Bilesiz, başından sıra-sıra cezvelerge oşap kele. Bağ bar, demek, onı aytmağa mümkün. Ölçüsi aynı, Ritmika, ölçüsi. ritmika, ebet. Ve Cemil ağa, mına Arsen dostumıznıñ icrasında bu muğam, e, ya da. E, e, muğam kibi bir şey, ebet. Arsen dostum cesürlendi bugün çalmaya, sağ olsun. Bu Sağ olasın. türk muzıkasında da darqatılğan, Ebet, e, bu? ebet. Ya şimdi, misal içün, öyle bir janr, öyle bir türni alayıq, taqsim. Taqsim, aslında, bu improvizatsiya, improvizatsiya v ladu. Pek çoq çalğıcılar, yazıq ki, onı bilmeyler. Bir zamanlarda, bir vaqıtlarda bizim meşur çalğıcılarımız bir qaç tane taqsimlerni icra etti, soñ notağa çevirildi, qulaq ile aldılar. Lâkin, eto şto ne zastoyavşeyesia, o improvizatsiya, bir maqamda. Onı aytmaq da kerek, çoq yazıq ki, bizim çalğıcılar maqamlar bilmeyler ve bu anane yavaş yavaş ğayıp oldı Qırımda. Mına toylarnı peşrafnen şu taqsimnen başlay ediler yavaştan, soñ peşrafqa keçe ediler. Taqsim o qadar adamlarnı ne deyim saña renk bere, o göñül bere, müit doğura. Şimdi misal içün, misal içün, şimdi yañğıradı, işte, improvizatsiya kibi bir şey, onıñ maqamı bar, onı, o maqamnıñ adı Hicaz. Şimdi sorasañ qırımtatar çalğıcılardan, Hicaz o ne, çoq yazıq ki, ekseri alda aytmazlar. Lâkin, lâkin, inşallah, ileride bizim muzıka mektebimiz olsa, yavaş-yavaş yaş nesil ögrenecek ve bilecek. Men añladım taqsimniñ manasını. Siz ayttıñız improvizatsiya. Demek, çalğıcı toyğa kele ve baqa, onı nasıl qarşıladılar, qave berdilermi, yoqmı, adam çoq olacaqmı, azmı, ve ona köre soñ bir taqsim icra ete, doğrumı? Onıñ yüreginde ne ne var o vaqıt ve u toyğa u toyğa yaraşqan taqsim olmaq kerek. Bir taqsim er bir toyda çalınmaycaq. Ondan da ğayrı, eski zamanlarda çalğıcılar yahşı bile ediler maqamlarını, ondan da ğayrı usullerini yahşı bile ediler. Misal içün, bu doquz-sekizlik usulü adı curcuna. Misal içün, qırımtatar qaytarması, onıñ usulü, bu usulniñ adı bar, Devri Turan. Dört, soñ üç, yedi-sekizlik. Mına, toynı başlay ediler Özbekistanda bile, çalğıcılarımız eskileri taqsimnen başlaylar, peşrafnen bitireler, toy saipleri episi diñlep otura. Soñ kelip hayırlaylar çalğıcılarnen, ondan başlana toy. Şay edimi, İbraim bey? Doğru. Men, men bizim seyircilerimizge añlatmağa isteyim, İbraim ağa İpekçiyev mında tura. Baqıp otura, doğru. Çünki onıñ oğlu endi ekinci kere bizim yayınlarımızda iştirak ete ve tek onıñ oğlu degil, bunda daa bir yaşlar qoşuldı. Cemil ağa, siz. Bu yaşlar. Er aftada birer yaş. Bu Rustem, o eki kere iştirak endi etti, soñ bir ara aldı. Bu menim talebem. Rustem, o aslı muzıka oquv yurtunda oquy, üçünci kursta. Pianoda pek yahşı çala. Lâkin avesi bar ve ileride, bilmeyim, anası, babası ne tüşüneler, çoq, pek çoq ister edim, Türkiyede oquvnı devam etsin. Çünki anda imkânlar çoq Türkiyede. Ve aqiqaten de pek sevdi bu çalğı aletini. Uzun sap bağlamada çala Rustem. At izini tay basar degen atalar sözü bar. Ana, İbraim İpekçiniñ da oğlançığı ve ileri başqa çalğıcılarımıznıñ da balaları bar endi. Bir sıra öyle çalğıcılar, balaları endi babalarınıñ, analarınıñ artından devam etken. İşte mektep olsa, bölümler açılsa, kene de bu çalğı aletler kene de, men öyle Tirilmek kerek, tiklenmek kerek. Populâr olacaqlar. İnşallah. Çünki milletke qaytarmaq kerek. Biz aldıq milletten ve milletke qaytarmaq kerek. E, ve balalardan da ğayrı, elbette, unutılğan bu bizim halq muzıkamıznıñ incelikleri, janrları yañıdan canlanır ve daa da zenginlik. Misal içün, biz taqsim aqqında ayttıq. Ayttıq. İşte, üç türlü taqsimler bar. Üç türlü. Olarnıñ arasında fiksit giriş taqsim bar, fihrist Taqsim bar. Ve köçürilme bir maqamdan, yani bir ladtan ekinci ladqa, modulâtsiya bar taqsimler. E, bu pek meraqlı, Cemil ağa, kerçekten de, işte, onıñ inceliklerini başlasañ talil etmeye, çoq-çoq meraqlı malümatlarnı alasıñ. Ve yayınımıznıñ başında sabanıñ seher vaqtında aytqan edi Afize hanım bu yır aqqında. Şimdi bu yır olacaq. Demek, bizde sabanıñ saar vaqtında, Saar vaqtında, evet. Maqamları pek oqşay ya da başqa? Yaqın, yaqın bir-birine. Sözleri? Sözleri aynı, sözleri aynı. Ve onı aytmaq kerek, o da pek çoq populâr türkü, bu halq türküsi Türkiyede. Ve bizde de çoq populâr bir zamanlarda edi. Şu anda, şimdi çoq yazıq ki, pek siyrek icra etile. Lâkin biz bugün taqdim etmek ister edik türk variantını. İşte, keliñiz, diñleyik Afize hanımnıñ icrasında. Buyurıñız. Bizim variant da bar, inşallah, o da olur. Büyükten büyük teşekkürler, Afize hanım. Siz de çoq sağ oluñız. Ve Cemil ağa, biz bugün aytamız, çoq oqşağan işte malümatlar, qırımtatar muzıkası, türk muzıkası, bu var, anda da var, anda. Ya bir ferq barmı qırımtatar ve türk muzıkası arasında? Ne bar, işte, bizde türk Ebet, bar. Şimdi maqamlar aqqında aytsaq, misal içün, şimdi men bağlamalar çaldım, çalğı alet. O çalğı aletlerde farqlı bir perdeler bar. Yani çalğıcılar meni añlaylar. Añlaylar, e, komalar, yani komalar. Evel-ezelden birde de, bizde de bar edi bu komalar. Soñ yavaş-yavaş ğayıp oldı. Soñ, ebet, Türkiye balaban bir Büyük devlet. Büyük devlet, ebet. Olar bir türlü basqı tibine qalmadılar, olar bir şey üzülmedi, Qaytarma bar anda? Qaytarma. Türkiyede qaytarma yoq, lâkin Türkiyede Ege bölgesinde bar zeybekler. O tamam bizde aqrabalar bar, misal içün, o tamam aqay avası kibi. Evel-ezelden aqrabalarğa biz ne ayta edik? Aqay avası. Türkiyede qaldı öyle bir tür, öyle bir. Salmaqnen ağırdan ağır oynalğan, olarda da o bar. Öyle bir janr qaldı Türkiyede, zeybekler. Ve qaytarmağa pek benzegen Qara deñiz bölüginde, Türkiyeniñ Qara deñiz bölüginde öyle bir eserler bar. Anda da ölçüsi yedi-sekizlik ölçüsi. Demek, olarda bu haytarma öyle, nasıl aytayım, populâr degil, e? Yoq, populâr, lâkin haytarma degil de, Qara deñiz oyunları. Oyun maqamları, e. Ölçüsi öyle de, e? Ebet, ebet. Haytarma kibi. Ebet, yedi-sekizlik. Men bilesiñ ne tüşünem, belki haytarma bu başqa taraftan halqımızğa kelgendir, bu Bulğaristan tarafından. Çünki Amma o yaqta qaytarma adlandırılmay da, Yoq, onıñ adı adı başqa. yoq, Amma ebet, nesi, ölçüsi bar. Ölçüsi ep yerde bar. Bütün Qara deñiz etrafındaki milletlerde o ölçü bar. Yedi-sekiz. Qaytarma yedi-sekiz kite ya. O, bulğarlarda da, Makedon, makedonlarda da. Ebet. Ve Cemil ağa, böyle janrlarnı talil etsek, mına türk halq muzıkasını ve qırımtatar halq muzıkasını, neni aytmağa mümkün? Misal içün, bizde horan bar. Türkiyede horon bar. O da öyle oynala, e? E, ebet, ebet. Kene de o Qara deñiz bölgesinde bar. Bizde çifte telli bar, o şimdi çevirildi bir esas bir ezgige, lâkin o janr bir tür. Farqlı-farqlı çifte telliler bar Türkiyede. Bizde de bar edi, lâkin milletimiz çoq yazıq ki unuttı. Bir janrı aytmaq daa ister edim, o, men öyle tüşünem, tek Qırımda bar, o dolular. Aha. Dolular bar. Çoq yazıq ki, nasıl aytayım, Türkiyede yoq öyle janr, men rastkelmedim, bilmeyim. Aha. Yazıq degil, belki o yahşıdır. Dolular. Bir şey bar bizde, bizde tek bar, bu da, bu pek güzeldir. Ve elbette biz çoq laf ettik janrlar aqqında ve olardan birisi bu balalar aqqında yırlar, şaqa yırlar. Ebet, ebet, er millette bar şaqa yırlar, ebet, lirik yırlar, turmuş yırlar, bıtovıye pesni, ebet, bar. Türkiyede bu taraftan türk halq muzıka medeniyeti çoq zengin ve parlaq. Ve añlaşıldı ki, elbette, Türkiyede olğan medeniyet, aynı öyle medeniyet bizim halqımızğa da ait. Lâkin yazıq ki, işte, tarihta öyle, tarihta öyle vaqialar olıp keçti, biz çoq şeyni yoq ettik, biz degil, tarih öyle, öyle oldı, yaşayış öyle oldı. Şarait öyle edi. Lâkin şimdi bizde imkân bar, bu unutılğan janrlarnı aytayıq ya da hazinemizni ğayrıdan tiklemek. Ve men bellesem, halqımıznıñ eñ büyük bir vazifelerinden biridir, çünki bizden soñ kelgen yaşlarımız ğururlanacaq, işte, halqımızda böyle, böyle, böyle o qadar şeyler bar eken, dep. Ve böyle janrlardan birisi bu şaqa yırları, Qara deñiz türküsi bugün olacaq bizim yayınımızda. Cemil ağa, siz icra eteceksiz, men bilgenime köre. Men de cesürlendim bugün, bilmeyim nasıl olacaq. Sıqça böyle yayınlarnı yapmaq kerek. Aqiqaten de şaqa türkülerden şeftali ağaçları, demek, terekleri, şeftali terekleri. Şeftali teregi. Lâkin onı da qayd etmek kerek ki, janr aqqında biz aytamız maqamlar, rus tilinde protâjnıye pesni, türkler aytalar uzun havalar. Ve türklerge aytalar uzun havaları bar. Sozulıp aytılğan. Ve ondan da ağıtlar bar, Mustafa ağa onı yahşı bile, ağıtlar bar. Ve ondan da ğayrı qırıq avalar. Qırıq? Qırıq, qırıq havalar. Uzun ava. havalar ve kırık havalar, türküler. Ve buña bizde de oşağan bar, e? Ebet, bizde maqamlar. Biz şimdi uzun, biz aytamız, adlandıramız öyle klassik yırları. Sozlu yırlar. Lâkin daa doğru ad, maqamlar. Maqamlar, ebet. Ve yayınımıznıñ soñunda, işte, Cemil ağanıñ icrasında Şeftali teregi, bizde yoq bu yır, e? Yoq. Yoq. Bizde şeftali ösmey edi, ğaliba. Bugün türk muzıkasına berildi bu aqşam, onıñ içün. Bizde badem teregi bar. Bar, badem teregi. Ebet, ebet, ebet. Maña bağlama kerek, Ridvan bey. Bağlama men alarım, Cemil ağa. Kerek olsa, çalarım. Buyurıñız. Şeftaliden yasalğandır bu bağlama, yoq, Cemil ağa? Yoq. Yoq. Demek, qıymetli. Qarağaçtan. Demek, qıymetli dostlar, yayınımıznıñ soñunda şaqa yırı Şeftali teregi. Cemil ağa, mikrofonnı kötereyim. Buyurıñız. Ağaçları şeftali, ağaçları türlü çiçek başları, türlü çiçek başları. Yaqtı, yandırdı beni, yaqtı, yandırdı beni, yarın hilal qaşları, yarın hilal qaşları. Tin, tin, tini mini hanım, tin, tin, tini mini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Tin, tin, tini mini hanım, tin, tin, tini mini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Bağçalarda İdris Şah, bağçalarda İdris Şah, boyu uzun kendi şah, boyu uzun kendi şah. Eki gönül bir olsa, eki gönül bir olsa, ayıramaz padişah, ayıramaz padişah. Tin, tin, tini mini hanım, tin, tin, tini mini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Tin, tin, tini mini hanım, tin, tin, tini mini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Bağçalarda kereviz, bağçalarda kereviz, biz kereviz yemeyiz, biz kereviz yemeyiz. Bize Sinoplu derler, bizi Sinoplu derler, biz güzeli severiz, biz güzeli severiz. Tin, tin, tini mini hanım, tin, tin, tini mini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Tin, tin, tini mini hanım, tin, tin, tini mini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Sağ oluñız, Cemil ağa, büyükten büyük teşekkürler. İşte, yaşayış sizni başta bestekâr yaptı, soñ çalğıcı, endi yırcı da oldıñız. Belkim bir Aşıq Cemil olur tezden. E, qıymetli dostlar, mına bu şeñ noqtada bugünki yayınımıznı bitirmege vaqıt keldi. Epiñizge büyükten-büyük teşekkürler, bugün yayınımızda iştirak etkeniñiz içün ve eñ büyük maqsat, biz bugün, işte, tırıştıq köstermege bizim muzıkamıznıñ baylığını Türkiye muzıkasınen qıyaslap ve biz bildik ki, ne qadar çoq şeylerni biz coydımız ve ne qadar çoq şeylerni bizge daa canlandırmaq kerek. Qıymetli dostlar, bir aftadan soñra biz, elbette, kene de körüşerik. Bugün ise bizlernen beraber men daa bir kere hatırlayım, Rustem ağa Memetov, Afize hanım Kasara, Qırımda nam qazanğan artistler, Riana Kadırova edi bizim yaş yıldızçığımız. Aliye Menaqay, Elvis İpekçiyev, Rustem Muratov, Arsen Osmanov, dostumız Marlen bugün yardım etti. Maqamda çalmay, lâkin çoq sağ olsun, keldi Marlen. Ve Enver ağanıñ torunı, ebet, teleseyirciler endi yahşı bileler. Rustem ve Nafe. Nafe dostumız. Nafe dostumız. Ve Cemil ağa, siziñ artıñızda daa bir. Menim art, bağışla. Nihal. Nihal violonçelde. Evet, çoq Nihal Er daim olğanı kibi, Nihal Halilova. E, qıymetli dostlar, daa bir kere epiñizge büyükten-büyük teşekkürler. Qıymetli dostlar, sizge de büyükten-büyük teşekkürler bizlernen olğanıñız içün ve bir aftadan soñra kene de ATR telekanalında oluñız, efirde mıtlaqa Yırla sazım programması olacaq. Bugün ise sağlıqnen qalıñız.